Urkhulda huzik irang tauri hundung village ka proper Urkhul town gi people singi maraktani sahi kunmanga kuntra suraba lamgi boundary dispute ki matangi tangkhul masel nongmai yauna kapthtnakhre hairi ngasi 2 October ga mari lenana hundung village ki miyamna social service tawbada Urkhul town gi miyamna tawba yaroi yani haibagi athingba perakpadagi haurakpa irang ni hairi irang asiga mari lenana Urkhulda mobile data amasung broadband gi net thingkhre hairi我的别说说，他说我的别说了。Kuki khulai five singna phazan khiba oinam thoithoi amasung thoksom thoithoiba makoi anibu tekta kaidana thadu u haina khongjang kaya sangsinduna khangabok praja na ban asibu saugatuna mateng pangduna lakli aduga ngarang numidang yamna nungaitaba thodok ama thoban mela ground da ngarang numidang anabani khangna ban saugatpa singna khut tharaktuna gari thugaiba amadi tamthina phu cheiba tawrakhiba thawong adubu yaningde haina khangabok praja na pendaba phongdorakli ngasi pai yamna nungaitaba thodok haijab tare pai thobal dagi thobal asangthem dagi pai maoni audio pai kopi militant sing na hajal matung jidai da thadok tabaga mari leidana pai thobal maikai gi ngasi sathaiba lambi thingbagi khongjang asida haiba lambi thingbagi khongjang asiga mari leinana sathaiba ban asidaida koi khangabok lakpam lekai dagi ichanama hojek mahakse nadana leibisani hai bisanji koi hospital rims dagi yumda putharaga amuk asagi anabasi kitang henjulakdagi rims ta punaba phonabada thobal mela ground asidaida koina sanji yauna yumgi miyoi amaniga koi esta garim da sanasi pukachabani adobo yam laibak thibu thodo haijau tare anaba yauna koi ban saugat periba sinau singna karimda wakal khandaba tawduna anaba yawi khangnamaktada koi gari thugai duna amadi sanana bisiga loina saminaba koi yumgi miyoi singda khut thaduna inai tahanbagi thodo ma thokre haiba thodo si yamna taraina lawroidaba adogba thodo ama oiba maramna mari leinaba koi lamdam sigi sinau singna haiba hiram asi yamna pakthok chakthok jingida athuba matamda akoigi lakpam lekai gi social welfare club ta yamna thuba matamda lakpiduna wari sabigadabani akoina haijariba wafam sing asi tabidragadi makha taba kari karamba khongthang lokhalakadagi haibadu koi club ka loinana khongjang asigi praja punamaka ahenba khongjang adu sanction minargani makha taba koi sogliba gari du muk koi mayam du char koi ban